Bienvenidos a Luz Naranja, porque cuando ella se enciende, tan sutil, tan serena, tan brillante, despertando en nosotros las ansias, el amor, la fantasía, los sueños, y seguramente también esos recuerdos de momentos asombrosos donde se juntaron los cuerpos. Cuando ella se enciende, es donde se presenta la magia. Nuestra mente siempre aguarda que nos miren con anhelo, tan solo por sentirnos queridos, tan solo por sentirnos vivos. Porque Luz Naranja se prende y con ella se enciende el deseo. En aquellos tiempos en que aún no se habían inventado las tejas para resguardarse del sol y las lluvias, y las encinas no servían de alimento y morada, no a la luz del día, sino en las selvas y los antros, se gozaban los placeres de la voluptuosidad. El amor, como la milicia, rechaza a los pusilánimes y los tímidos que no saben defender sus banderas. Las sombras de la noche, los fríos del invierno, las rutas interminables, la crueldad del dolor y toda suerte de trabajos son el permiso y el premio de los que militan en su campo. Hombre, como las hormigas van y vuelven en largas falanges, cargadas con el grano que les ha de servir de alimento, y las abejas vuelan a los bosques y prados, olorosos para libar el jugo de las flores y el tomillo. Así se precipitan en los espectáculos nuestras mujeres, elegantes en tal número que suelen dejar indecisa la preferencia. Más que a ver las obras representadas, vienen a ser objeto de la pública expectación, y el sitio ofrece mil peligros para el pudor inocente. No dejes tampoco de asistir a las carreras de los briosos corceles, el circo, donde se reúne público innumerable, ofrece grandes incentivos. Allí no te verás obligado a comunicar tus secretos con el lenguaje de los dedos, ni a espiar los gestos que descubran el oculto pensamiento de tu amada. Nadie te impedirá que te sientes junto a ella y que arrimes tu hombro al suyo todo lo posible. El corto espacio que dispones te obliga forzosamente, y la ley del sitio te permite tocar a gusto su cuerpo codiciado.
si por acaso el polvo se pega en el vestido de la joven. Apresúrate a quitárselo con los dedos. Y aunque no le haya caído polvo alguno, haz como que la sacudes. Y cualquier motivo te incite a mostrarte obsequioso. Si el manto le desciende hasta tocar el suelo, recógelo sin demora y quítale la tierra que lo mancha. Que bien pronto recabarás el premio de tu servicio. Que más duro que la roca y más leve que la onda. Con todo, las aguas socavan las duras peñas. Persiste. Y vencerás con el tiempo a la misma Penélope. Troya resistió muchos años, pero al fin cayó vencida. Si te lee y no quiere contestar, no la obligues a ello. Procura solamente que siga leyendo tus ternezas, que ya responderá un día a lo que leyó con tanto gusto. Los favores llegarán por sus pasos en tiempo oportuno. Así, cuando asistieres a un festín en que abunden los dones de Baco, si una muchacha que te atrae se coloca cerca de ti en el lecho, ruega a este padre de la alegría, cuyos misterios se celebran por la noche, que los vapores del vino no lleguen a trastornar tu cabeza. Arrebata presuroso de su mano el vaso que rozó con los labios y bebe por el mismo lado que ella bebió. Coge cualquier manjar que haya tocado con sus dedos y aprovecha la ocasión para que tu mano tropiece con la suya. Ingeniátela, asimismo para ganarte el esposo de su amada. Serás muy útil para los dos tenerlo de amigo. Cuando las mesas se levanten y los convidados se retiren, aprovecha las circunstancias del lugar, la confusión de la multitud, para apropiar y esperar el lugar indicado para aproximarte a ella. Mézclate entre la turba, colócate sin sentir a su lado, pásale el brazo por el talle y toca su pie con el tuyo. Esta es la ocasión de abordarla. Lejos de ti el agreste pudor. Si la mujer por un sentimiento de pudor no revela la primera su intención, se conforma a gusto. Con el hombre que inicia el ataque. Si juega revolviendo los dados de marfil, juega tú con torpeza y enseguida pásale la mano
si te recreas con las tabas. Evítale el disgusto de perder y amáñate porque te toque siempre la fatal suerte del perro. Y si se entretienen a las tablas, robaos las piedras del vidrio. Deja que las tuyas caigan en poder de la parte contraria. Toma por la empuñadura la sombrilla abierta cuando haya necesidad. Y se atraviesa por medio de la turba. Ábrele el camino. Y tu mujer no te has de conducir de igual modo para dominar a un mancebo en la flor de la juventud que a un hombre cuya razón han madurado los años. Aquel campeón bisoño que ejercita sus primeras armas en la milicia del amor y presa recientemente caída en los brazos de tu tálamo, no debe conocer otra que tú, ni separarse un momento de ti. Es una débil planta que se ha de resguardar con alta cerca. Teme a los rivales. Vencerás siempre mientras seas la única. El imperio de Venus y el de los reyes no consiente división. Este, como soldado viejo, amará sin despeñarse. Usará de cautela y conllevará prudente lo que un novicio no sabe soportar. El hombre, ya hecho, aguanta, resignado, los golpes crueles. Se enciende en fuego, más lento, como la leña húmeda todavía. O el ramaje recién cortado en la selva del monte. Su amor es más seguro. El del otro, más vivo y pasajero. Recoge con presteza el fruto que se te escapa de la mano. El potro generoso vuela por la arena del circo, viendo los otros que se le adelantan o le siguen detrás. Cualquier dosis de celos resucita el fuego extinguido. Yo mismo lo confieso. No sé amar si no me ofenden. Pero cuida, no se te patenice demasiado la causa de su dolor. Importa que sospeche más de lo que realmente sepa. Exacérbalo con la enfadosa vigilancia de un supuesto guardián o la molesta presencia de un esposo severo. La voluptuosidad que se goza sin riesgo tiene pocos incentivos. Trastórnalo al dosel con vuestras miradas. Arrojad hondos suspiros, reprobar el haber, señalar la cara.
con tus uñas. Él, compadeciendo tanto dolor, reclamará persuadido: esta mujer está loca por mí. Amantes, ¿por qué se apresuran? Su barco navega en alta mar y el puerto al que los guía está muy lejano. Penetren juntos en ese puerto. El colmo del placer se goza cuando dos amantes sucumben al mismo tiempo. De repente le vi en una bata negra. Estaba sentado, bebía whisky y fumaba. Me dijo que me había dormido, que se había duchado. Apenas sentí la llegada del sueño, encendí una lámpara en una mesa muy baja. Es un hombre que tiene hábitos. Pienso de repente respecto a él. Debe venir relativamente a menudo a esta habitación. Es un hombre que debe hacer mucho el amor. Es un hombre que tiene miedo. Debe hacer mucho el amor para luchar contra ese miedo. Le digo que me gusta la idea de que tenga muchas mujeres. De donde me gustaría participar y yo esté entre esas mujeres. Confundida, muy confundida. Nos miramos. Comprende lo que acabo de decir. La mirada alterada, de repente, falsa, sorprendida en el mal. La misma muerte. Le digo que se acerque, que tiene que empezar otra vez. Se acerca, huele a cigarrillo inglés. El perfume caro, huele a miel. Su piel ha adquirido a la fuerza el olor de la seda, el afrutado del tusor de seda, el del oro. Es deseable. Le hablo de ese deseo de él. Me dice que espere. Me habla. Dice que enseguida supo, ya desde la travesía del barco, que yo sería así después de mi primer amante. Quemaría el amor. Dice que ya sabía que le engañaría. Que también engañaría a todos los hombres con los que estaría. Dice que, en lo que a él respecta, ha sido el instrumento de su propia desdicha. Me siento feliz con todo lo que me vaticina, y se lo digo. Se vuelve brutal. Su sentimiento es desesperado. Se arroja encima de mí. Come los pechos infantiles. Grita. Insulta. Cierro los ojos a un placer tan intenso.
pienso. Lo tiene por costumbre. Eso es lo que hace en la vida. El amor, solo eso. Las manos son expertas, maravillosas, perfectas. He tenido mucha suerte. Es evidente. Es como un oficio que tiene sin saberlo. Tiene el saber exacto de lo que hay que hacer, de lo que hay que decir. Me trata de puta, de cochina. Me dice que soy su único amor. Y eso es lo que debe decir. Y eso es lo que se dice cuando se deja hacer lo que se dice. Cuando se deja hacer al cuerpo y buscar y encontrar y tomar lo que él quiere. Todo es bueno. No hay desperdicios. Los desperdicios se recubren. Todo es arrastrado por el torrente, por la fuerza del deseo.